Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Luka čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 15, mơ̆ng glông 1 truh pơ 32. Ƀing pô tơdia tôm ƀing mơnuih soh sat tơki nao jĕ hăng Yêsu Khua kiăng kơ hmư̆ Ñu. Ƀing Bơčơlah hiăp brŭk hăng laĭ: Ñu čơkă phung soh sat hăng ƀơ̆ng huă tôm gơñu. Hơnŭn Yêsu Khua ruai kơ gơñu tơlơi pơhmutu anai: Hlơi amăng ƀing gih hmutu hmâo 100 drơi triu, hăng rơngiă hĭ sa drơi, dah mơ̆ pô anŭn ƀu lui hĭ 99 drơi ƀơi anih hông kơdŭng, dah mơ̆ hyu ĕp sa drơi triu rơngiă anŭn, tơl truh pơ ƀuh gơ̆ hă? Laih ƀuh gơ̆, dah mơ̆ pô anŭn ƀu tlao hơ̆k ôh, kuai gơ̆ ƀơi bra ñu, hăng glaĭ truh pơ sang. Dah mơ̆ ñu ƀu iâu ôh abih ƀing gŏp hăng gơyut gơyâo, laĭ kơ gơñu: Gih tlao hơ̆k bĕ tôm kâo, mơak kơ kâo ƀuh laih ană triu rơngiă. Kâo laĭ kơ gih, tui anŭn mơ̆n amra hmâo tơlơi mơak ƀơi adai yua kơ sa čô pô soh sat wơ̆t glaĭ, hloh kơ 99 čô pô tơpă ahuai wơ̆t glaĭ ôh. Ƀôdah bơnai hlơi hmâo 10 prăk, tơdah ñu rơngiă hĭ ha sa prăk, dah mơ̆ ñu ƀu tuč apui, kih sang kiăng kơ sem tong ten tơl truh pơ ƀuh gơ̆ hă? Laih ƀuh gơ̆, dah mơ̆ ñu ƀu iâu ƀing gơyut hăng ƀing gŏp rai hăng laĭ: Gih mơak bĕ hăng kâo, kâo ƀuh laih ha sa prăk kâo rơngiă anŭn. Tui anŭn mơ̆n kâo laĭ kơ gih, amra hmâo tơlơi mơak hlăk amăng khul yang rơbang Khua Yang Adai yua kơ sa čô pô soh sat wơ̆t glaĭ. Yêsu Khua laĭ dơ̆ng: Pô anŭn hmâo dua čô ană. Pô adơi amăng ƀing gơñu laĭ kơ ama ñu: Ơ ama, brơi bĕ kơ kâo ha klah kông ngăn pơkom kơ kâo. Hơnŭn ama pơpha laih kông ngăn kơ gơñu. Ƀiă hrơi tơdơi, pô adơi pơƀut abih gơnam tam hăng nao pơ čar ataih. Ƀơi anŭn ñu pơrai lui abih kông ngăn ñu amăng tơlơi hơdip tă tăn. Laih yua abih bơhiao truh hĭ sa tơlơi rơpa dlar biă mă amăng čar anŭn, hăng ñu pơphun kơƀah yơh. Ñu nao dŏ tôm sa čô mơnuih amăng kual anŭn. Pô anai pơđar ñu nao čem bơbui pơđang. Ñu mruañ pơbă hlung ñu kơ hlŏk bơbui ƀơ̆ng, samơ̆ ƀu hmâo hlơi brơi ôh. Mĭn glaĭ amăng lăm ñu pô, ñu laĭ: Hơdôm ƀing pô mă bruă kơ ama kâo hmâo rơbeh rơbai asơi huă añăm ƀơ̆ng, bơ gah kâo dŏ djai dlar ƀơi anai. Laih tơgŭ, kâo amra glaĭ pơ ama kâo. Kâo amra laĭ kơ ñu: Ơ ama, kâo soh laih hăng adai hăng ƀơi anăp ih. Kâo ƀu gôp arăng laĭ ană ih dơ̆ng tah. Rơkâo ih dŏ dŏng hăng kâo kar hăng sa čô pô mă bruă apah ih. Laih tơgŭ ñu glaĭ pơ ama ñu. Kơplah ñu dŏ ƀliah mơ̆ng ataih, Ama ñu ƀuh laih ñu hăng pap kơ ñu, đuaĭ nao, kơplŏng kuar ƀơi tơkuai hăng čum hơôn ñu. Anŭn pô ană laĭ kơ ama: Ơ ama, kâo soh laih hăng adai hăng ƀơi anăp ih, kâo ƀu gôp arăng iâu ană ih dơ̆ng tah. Samơ̆ ama ñu laĭ hăng ƀing ding kơna: Tañ tañ, ba rai bĕ ao yôm hăng čut kơ ñu. Čut bĕ rơbưn ƀơi čơđeng ñu, hăng čơkhŏ ƀơi tơkai ñu. Ba rai đai rơmô plên, čô bĕ ta mơƀơ̆ng mơak. Yua kơ ană kâo anai djai laih, samơ̆ hơdip glaĭ dơ̆ng. Rơngiă laih, samơ̆ ƀuh glaĭ dơ̆ng. Hăng gơñu pơphun hơ̆k mơak yơh. Ană kơčua ñu dŏ pơ hmua, lơm ñu glaĭ ƀiă truh pơ sang, ñu hmư̆ adoh suang. Ñu iâu sa čô amăng ƀing čơđai, tơña hơgĕt anŭn. Pô anŭn laĭ kơ ñu: Adơi ih phrâo glaĭ anŭn, ama ih brơi koh đai rơmô plên, yua kơ ñu ƀuh glaĭ ană ñu hiam drơi hiam jan. Ñu hil mơtam, hăng ƀu gưt mŭt tah. Ama ñu tơbiă hăng kwưh ñu. Ñu laĭ glaĭ hăng ama ñu: Anai sui thun jun blan kâo ngă na ih, ƀu hmâo hơgĕt hơgĕt ƀơi hơgao anŏ ih pơtăn. Hơdôm wơ̆t ih brơi kơ kâo ha drơi bê đet net đah mơ̆ ngui tôm gơyut gơyâo. Samơ̆ ană ih giŏng ƀơ̆ng abih ngăn ih tôm ƀing dra đĭ, hăng glaĭ ih koh brơi kơ ñu sa drơi rơmô plên. Ama ñu laĭ kơ ñu: Ơ ană, ih dŏ nanao tôm kâo, djŏp gơnam kâo jing gơnam ih yơh. Samơ̆ ta brơi ƀơ̆ng huă mơak, yua kơ adơi ih anai djai laih hăng hơdip dơ̆ng, rơngiă laih hăng ƀuh glaĭ dơ̆ng. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Amăng Tơlơi Mơak Klă ta hmư̆ hrơi anai, kah hăng anŏ glông mơ̆ biă mă. Ñu hmâo tlâo mơta pơhmu tu. Jing pơƀuh brơi kơ ƀing ta tlâo čô mơnuih, kah hăng tlâo čô mơak. Sa là pô rơngiă hĭ ană triu ñu hăng ƀuh glaĭ dơ̆ng. Tơlơi mơak pô đah bơnai, năng ai ñu rin biă mă, ñu rơngiă hĭ ha prăk. Ô, ñu sem lăng, kih sang, khŏm ƀuh, hăng lơm ƀuh, ñu hmâo tơlơi mơak mơ̆n. Hăng ñu laĭ kơ ƀing gŏp: Mơak hrŏm tôm kâo bĕ, yua kơ kâo ƀuh glaĭ prăk rơngiă anŭn. Hăng Yêsu Khua laĭ mơ̆n: Tui anŭn mơ̆n kâo laĭ kơ gih, amra hmâo tơlơi mơak hlăk amăng khul yang rơbang Khua Yang Adai, yua kơ sa čô soh sat wơ̆t glaĭ. Hmâo tơlơi mơak ƀơi abih adai mơtam. Laih dơ̆ng tơlơi mơak sa čô ama kah hăng rơngiă hĭ ană pô. Lơm ană wơ̆t glaĭ, ô, mơak biă mă yơh. Amăng tơlơi pơƀuh, ñu iâu ƀơ̆ng huă. mơak. Amăng abih sang ñu tăm. Anŭn yơh. Anŭn yơh jing tơlơi mơak klă kơ ƀing ta. Hăng tơlơi mơak ta dưi lĕ, ta ba glaĭ kơ Ama Adai. Lơm ñu ƀuh glaĭ ta. Lơm ta nao pơ ñu. Lơm ta wơ̆t glaĭ hăng ñu. Mơak biă mă, kah hăng abih dêh čar pơtao Adai, mơak hrŏm hăng ta. Yêsu Khua ruai klâo mơta tơlơi pơhmutu anai, yua kơ hmâo mơnuih lơm ñu kah hăng anŏ hmâo mơnuih pơkŏn soh sat hloh kơ ƀing gơñu, jing ñu ƀu čơkă tŭ tah, ñu hil mơtam, hăng ñu ƀu gưt, kah hăng čơkă tŭ ƀing pô soh sat anŭn. Anŭn yơh ƀing Bơčalah. Ƀing pô kah hăng Pharisi, anŏ ñu Bơčalah hăng khul, hăng ană plơi. Yua kơ ană plơi kah hăng sat hloh ñu lăng. Kah hăng ama, pô ayŏng tha amăng sang anai. Ñu ƀu mŭt hrŏm tah hăng ama ñu. Lơm ană, kah hăng adơi ñu anŭn. Đuaĭ lui ama, hyu pơrai lui djŏp kông ngăn ama, hăng wơ̆t glaĭ. Ñu lĕ ayŏng, kah hăng adơi ñu sat, ñu ƀu kiăng čơkă tŭ tah. Samơ̆ anŭn yơh ƀu djơ̆ pran jua Ama Adai ôh. Ama Adai hăng Yêsu Khua khŏm sem dŭm anŏ rơngiă laih. Yêsu Khua laĭ laih, anŏ kâo rai kiăng kơ sem dŭm ƀing pô răm laih. Kâo rai kah hăng anŏ ngă na, ngă hlŭn kơ ƀing pô soh sat hăng anŏ pơtlaih brơi kơ lu mơnuih. Yua anŭn yơh, ñu ƀu kah hăng, ñu jĕ giăm hăng ƀing mơnuih soh sat. Ñu ƀơ̆ng huă hrŏm. Tui anŭn yơh Yêsu Khua. Yua anŭn yơh ta bơni bĕ kơ Ama Adai, Yêsu Khua Jua Adai. Yua kơ ñu khăp kơ ƀing ta, čang guan kơ ƀing ta, iâu ƀing ta nanao. Tơdah ta wơ̆t glaĭ, ñu amra kuar čum ta, ƀu hmâo hil kơ ta ôh, pơkiaŏ đuaĭ ta ôh. Tui anŭn yơh hăng ta jing tơlơi ba glaĭ tơlơi mơak kơ Ama Adai, Yêsu Khua Jua Adai. Anŭn yơh, yua anŭn yơh ta anăm đuaĭ ataih ôh mơ̆ng Ama Adai. Ta dŏ jĕ giăm hăng ñu, brơi ñu dŏ amăng ta, ngă khua ta, jing abih tih kơ ƀing ta. Anŭn bơni kơ Ama Adai, Yêsu Khua Jua Adai. Bơni kơ ƀing ta hmâo hmư̆ kâo sĕt anai.